Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amethang asai hem along phirangke ame ke phapon. Long epi rongkang ahwar arlo along ha ako pen aphur kimo phuthong long e sarpo aphan kartupon. Longkiri abirta pen nili samia biri kropi non birta angton pen arjupanik tha. Modo ikpo lapen ki aningkan wang ta nili cetong gondom karbila meramai ningkan sek amai pi sita munira phai bang ki jum pik pik thaklong suri sia bata kompit tuninga bang ke suri ni bak abad arat ke doan apat ka tuning ria bang la purino emethang elamiki kape je thangye phan emethang elamiki an su se pil the thilong pe thangye phan kar biang long rat ke do an tame ladang ningkan sek indeng thong kep kar bila meramai dong kam
nami vaksin ke anji aphan sini li chuning rilo lapen ke ningkan kripho arta lapen ningkan krinar ke barta tabe vaksin government bena ke joy ben people no Lakha pho rongkhang a constituency arlo long AP arong along sarbang pho atum along phulong esarpo aphan karcho along open stage sitame bangso karcho ahut si mirlong be social worker arideng pensi ing puponlo lapen rongkhang all financier borson timung sita chetong dut lapen penang an area sangho atum chetong lapen bangso phulong esarpo aphan karcho ahut bang ajo amat rong isi pen mate phulong esarpo amen pen lunkan amalin sita padoponlo lapen aning kanwang sitame la phulong esarpo karcho hut ke lunkan amalin ke pado ponver po puta hada komiti atum nang thandun lason bangso lunkan amalin along nong e sita pajirpon lapen non ke wanji lang sita phulong esarpo karcho aphan morning ke nirabdun tha pusi MP Horan Singh be aphan tuning ridun lapen bangso lunkan amalin along ke patir pi atum mate komiti member atum President Homson Teron, Secretary Bijoy Timung, Lapen Cherap Cheto Dunatum, Mohor Singh Terang, Samsing Inghi, Sotro Terang, Samson Teron, Babu Terang, Moniram Tobi, Lahayatum Pen Pang Tang Ponsi Bangso Lunkan Amalin Ing Samjin Pen Pachun Pon. Karena, antum nari ngoyo pinu ma? Hari cara berkata tak? Pustame nilitum phan akera pajoini si nilitum la bangso program hongo isarpu kapalon mate open state opening pustame pachun ponlo akhai local mc mate MP sara ghai Horan Singh be aphan pustame ansose achit he pading thonang ansose ricu ke the paman thunang lapen ladak nitum thongong e sarpu adak atur pen pinngwe ke bihek tihek sarpi sarpu akli mangphar ladak jengtoy jengni pustame ladak siksak abe ningna gabe kisu abe un e abe nilinangne kaduk abe ladak kaji tong arat atum an pustame rengdok pru sido nilit kaduk abe anta ningarong pik non morning sampai non jutpin an nilitum thang kasik sagabe lage kupia joni lo lake nilitum thonglong isarpu nangkang hona joini si nilitum ladak kisuki uni pinwe thang natabe lasi nangte nilitum la bangso nilitum maya lo pati along kape apen marong kape mana na pati itu nason ola bangso nilitum along ke pining dade aningkan kaprek pustami Nokterang pendado, Lencika pendado, Ciret pendado, Lapen hadongka, dongka pen pusame, alang litum, jutang gacing hona joine, Halloween pendawang alang litum, mulokbong penantawang. Nilitum la thonglong is pu thonglong is sarpu nangkang hona joy kartu apong tin aning kanban tin kita menjual har inilah tu namalin di pon dia sana nilitum labang ke kenang solon nilitum ke MP sar postame ke kanji kilunji adimta non ke RV lile RE nang lile non abang ke kedo ketha kadim open estate postame nang pilo labang ke nilitum ke aning kanwang postame bipon verpo lala kardom media korte tu nilitum long iperat ke la pu thong isar bolam pulutang te nitum ke yirlobe philobe laso akam ka punja pan lapen laso akam jujeti
je telo la pel to pati ho se tan tum char bo ave ching se ga ve ni tum exam ri pel so lam ni tum pichun the